Oix zuqc ginv fu-sux haaix dauh, fu-sux Tin-Hungh fai fu-sux baamh gen nyei zien? Meih mbuo maiv haih, meih mbuo maiv hiuv fai? Ziouv ganh se zien Tin-Hungh. Tin-Hungh Singx Diex bun mbuo duqv bungx nqoi, Singx Dorn ziouc daaih bun mbuo duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yietc doic jiex doic Ziouv biux mengh ninh nyei en, mbuo sienx zien wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Naaiv norm biauv yiem, biauv nyei se Ziouv nyei, bun nyungc-nyungc horpc Ziouv benx cing-nzengc nyei fongc horc, bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei mienh baaux nzung. Ziouv se zien nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Ceng Ziouv Singx Lingh, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv caux sung-sung nzuih ceng zien wuov dauh Ziouv. O ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv caux sung-sung nzuih ceng zien wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux, kungx maaih you caux camv weic zuiz mienh naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zingh se zuqc daic, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngc dorngc Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh meih siemv meih. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv zeiz mbuo baamh mienh, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx cuotv liuz maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Yie ginv sienx Yesu, weic zuqc ninh njoux yie. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Mbuo hnangv haaix sienx Ziouv, longc nzuih nyiemv longx hnyouv sienx. Hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh Ziouv duqv njoux. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic ninh zuov yie nzuonx. Yie buangv hnyouv mbuo zaangc, weic zuqc Ziouv puix duqv. Sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Oix zuqc sienx ei Tin-Hungh, ziangh puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Yie ginv ei Ging-Sou, weic yie hnamv Yesu. Yie gengh oix hiuv Ziouv, hnamv Ziouv yaac ei Ziouv. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh njoux yie. Yie mangc buatc Tin-Hungh zeiv nyei ga'naaiv gengh nzueic. Ninh zeiv baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx zeiv, ceng Tin-Hungh weic ninh zoux zeiv nyungc-nyungc nyei ziouc. Ziouc zoux nyei nyungc-nyungc gengh peix fuqv mbuo horngc haic. Ceng Ziouv, ninh gengh puix duqv ceng. Yie jangx taux Ziouv saaux maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hiuv duqv nzengc yie hnamv nyei nyungc-nyungc. Mangc buatc Ziouv nyei qaqv, ninh nyei dongh hatc maaz ninh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv. Ninh bun mienh haih ginv, baamh mienh ginv maaih muangx ninh waac. Weic ninh mbuo zoux zuiz mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuoqc zuiz-mienh. Baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei njoux en, yie jangx taux Ziouv saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnamv yie zuiz-mienh, siev maengc weic yie. Hnamv naaiv gengh zien hnamv. Tin-Hungh hnamv baamh mienh, ninh zoux hnangv mienh nyei gorn. Mbuo laanh zuqc hnamv laanh, weic mbuo zoux ninh nyei sai-gorx. Laengz zingh Tin-Hungh gengh korv-lienh, yie jangx taux meih saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnyouv ndaauv hnyouv longx bun mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih ceix yie cuotv daaih, yie kungx zoux zuiz dorngc meih. Meih daaih zuoqc yie nzuonx, bun yie benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv zeiv lungh ndiev mienh, Ziouv yaac zuoqc lungh ndiev nyei mienh. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Yie haiz taux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei wuov deix oc, mbuo haiz ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv nor, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Weic zuqc ninh mbuo kaux zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, naaiv gengh lengc gorx, naaiv gengh special gorx. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh gengh maaih lamh hnamv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic naaiv seix zaangc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc, da'yietv Bide Sou da'hmz zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc. Mbuo doqc i kang Ging-Sou jiez gorn oc, mbuo oix juangc jienv hoqc taux Bide buonv sou. Mv baac ih hnoi hoqc dauh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh gengh maaih lamh hnamv. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc, liuz nor doqc liuz mbuo se daaih mangc muonc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Naaiv Bide gorngv jiez gorn nyei waac. Yie, Bide, zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx Mborntatv Saengv, Gaa^laa^tie, Kapv^mbaa^ndo^sie, Esie caux Mbe^ti^nie Saengv nyei mienh. Ninh gorngv jiez gorn ninh hnangv nor gorngv yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Mv baac yiem wuov setv mueiz ninh aengx gorngv oc, yiem da'yietv Bide Sou da'hmz zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc, ninh gorngv setv mueiz waac yiem mv buonv sou. Ninh gorngv, Silaa tengx yie fiev naaiv zeiv fienx se nangv nyei. Yie yaac funx ninh zoux ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Yie fiev kuinx meih mbuo yaac zoux zorng-zengx gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei zien en. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv ninh nyei en. Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Tin-Hungh yaac ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Yie nyei dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Meih mbuo wuic buangh oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien bun cing laanh hnamv laanh. Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh duqv baengh orn. Mbuo buatc taux mv kang naaiv njaaux taux ziex nyungc nyei, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, maiv gunv gorngv zuqc buangh zuqc haaix nyungc domh kouv naanc, zuqc douz sinx nyei, mbuo haih maaih zien baengh orn, maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc Ging-Sou oc. Zaangc Diex, yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv weic Yesu, dongh yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv zungv biux mengh cing nyei gorngv, benx zorng-zengx gorngv yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, weic yie mbuo sienx Tin-Hungh, weic Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih, Weic yie mbuo sienx yiem Yesu Giduc, yie mbuo mv zeiz maaih lamh kaux dorngx, yie mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Weic yie mbuo sienx nyei fim se yiem Tin-Hungh, mv zeiz yiem yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic yie mbuo duqv siang-yungz jiex, weic yie mbuo ziouc haih maaih yietc liuz nyei maaih lamh hnamv. Janx nyei waac gorngv living hope. Laengz zingh Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei maengc zipv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv tengx douc Ziouv nyei waac nyei mienh, caux muangx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, bun douc nyei mienh haih douc ei jienv Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh haih haiz Ziouv ih hnoi tong taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo haih baaux nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Yie mbuo gengh haih haiz meih ih hnoi weic zuqc yie mbuo haiz meih nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux, dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh orqc, sienx Yesu nyei mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv. Yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo mienh waac gorngv maaih lamh hnamv dorngx nor, mv zeiz gorngv hnamv yiem dorngx. Maaih lamh hnamv yiem Yesu. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic mv zeiz maaih lamh hnamv caamx baav, mv baac yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Dorngx naaic maaih eix leiz gorngv mbuo naaic maaih lamh hnamv dorngx yiem Yesu, weic mbuo sienx Yesu, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 21 yiemc gorngv, meih mbuo kaux Giduc, meih mbuo kaux Giduc sienx Tin-Hungh, dongh Giduc daic mingh bun ninh aengx nangh daaih duqv njang-laangc wuov dauh. Hnangv naaic meih mbuo nyei sienx fim caux maaih lamh hnamv se yiem Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic yiem Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh yietc liuz maaih lamh hnamv, fai Janx nyei waac gorngv ziangh jienv nyei maaih lamh hnamv. Mv zeiz daic nyei maaih lamh hnamv, mv zeiz gorngv caamx baav nyei maaih lamh hnamv, mv baac yietc liuz ziangh jienv maaih lamh hnamv. Mv gunv ih zanc mbuo yiem nyei deic-bung, mbuo nyei maengc buangh ndongc haaix aqc, buangh haaix nyungc sic, Yesu mienh maaih lamh hnamv weic hoz nqaang, mv zeiz weic minc zinh fai weic caamx baav. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Bide fiev zeiv fienx mingh bun taux mv deix mienh, ziex norm saengv nyei mienh. Mbuo ndaangc mbuo hoqc taux orqc, hoqc muonc taux Bide mv buonv sou, mbuo oix hiuv taux fiev mv buonv sou nyei mienh, fiev mienh, fiev fienx nyei mienh, naaic ninh nyei juoqc setv nyei fiem-fingx hnangv nor, fiev bun nyei mienh, zipv nyei mienh hnangv haaix nor, liuz zoux haaix nyungc Bide zuqc fiev mv deix mv buonv sou daaih bun taux mv deix mienh. Zoux haaix nyungc mv buonv sou naaic jaaix jienv doix-doix mienh buangh kouv naanc, kuonx naanc zuqc seix mienh, mv buonv sou naaiv orn duqv ninh mbuo hnyouv. Da'yietv Bide naaiv, da'yietv jiex mbuo mangc taux orqc, fiev nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie Bide, yie Bide zoux Giduc nyei gong-zoh. Mbuo haih dorh ziangh hnoi hoqc taux mv yietc joux waac hnangv duqv nyei orqc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang naaic, Yesu ginv gong-zoh orqc. Mbuo buatc taux gong-zoh naaic Yesu ginv nyei mienh. Mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei Yesu ginv gong-zoh yiem Matv^taai Sou da'10 zaang da'2 yiemc. Naaiv deix 12 dauh gong-zoh nyei mbuox se maaih hnangv naaiv. Da'yietv dauh heuc Simon, aengx maaih norm mbuox heuc Bide. Mbuo buatc taux yiem naaiv deix 12 dauh gong-zoh naaiv nzunc-nzunc fiev cuotv ninh mbuo mbuox nor, Bide nyei mbuox yiem da'yietv wuov dauh. Mbuo buatc taux Bide ninh gorngv, Yie Bide zoux Giduc nyei gong-zoh. Mbuo buatc taux ging biux mengh gorngv Yesu ginv ninh daaih zoux gong-zoh. Mv daan hnangv, yiem Maako Sou da'3 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc gorngv fih hnangv nyei. Ninh nyei domh mienh orqc, mbuo buatc taux tengx ninh cuotv mbuox heuc Simon. Mv baac Yesu tiuv ninh nyei mbuox heuc Bide. Orqc, Bide maaih eix leiz gorngv la'bieiv, wuonv orqc. Naaiv mbuo buatc taux ninh die mbuo cuotv seix tengx ninh cuotv mbuox dauh mv wuonv, mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuox wuonv nyei. Yiem wuov Yo^han Sou da'yietv zaang 35 yiemc taux 42 yiemc. Bide norm mbuox naaiv yiem Aa^lam^me nyei waac orqc, heuc Sifatv. So ninh maaih ganh norm mbuox oc. Yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, 50 lengh nzunc, Ging-Sou gorngv taux Simon Bide fai gorngv Simon. Mv gorngv jienv i nzunc mbuox nyei, ninh domh mienh cuotv nyei mbuox, Yesu tiuv ninh nyei mbuox. Bide nyei dorn oc, mbuo mienh nyei waac heuc Yonaa fai oc, Yo^han, Janx waac heuc Jonas. Yiem Matv^tai Sou 16 zaang 17 yiemc, ninh nyei youz heuc Aa^ndaa^lu, benx yietc dauh gong-zoh fih hnangv nyei. Mbuo buatc taux ninh nyei youz dorh ninh mingh lorz Yesu. Ninh mbuo mbatc mbiauz nyei mienh yiem Mbetc^sai^ndaa Mungv. Liuz nqa'haav ninh mbuo suiv mingh yiem Kaa^be^ne^am. Mbuo buatc taux oc, yiem wuov Yo^han Sou da'1 zaang 40 yiemc taux 40 yiemc gorngv, haiz Yo^han gorngv ziouc gan jienv Yesu mingh wuov deix i dauh. Maaih dauh zoux Simon Bide nyei youz, Aa^ndaa^lu. Aa^ndaa^lu, ninh gorngv liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx, Simon Bide, mbuox ninh, Yie mbuo buatc Me^si^yaa. Ninh nyei youz lorz buatc Tin-Hungh. Ninh nyei youz mbuox ninh gorx mingh lorz Tin-Hungh, mbuox ninh mbuo hmuangv doic hnangv nor. Bide naaic ninh maaih auv nyei oc. Ninh maaih auv nyei, ninh dorh jienv ninh nyei auv caux jienv ninh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Corc mbuo mangc fangx-nangh nor, yietc gau nor mbuo mangc fangx-nangh buatc Yesu caux jienv ninh nyei gong-zoh oc, mbuo mingh zunh kuv fienx nor, buatc ninh caux jienv 12 laanh mienh mingh, buatc maaih deix maaih fu'jueiv sieqv dorn ken. Mv baac ei Ging-Sou naaic, Bide nyei auv gan jienv ninh mbuo mingh nyei. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh nyei mbuox mbuo buatc taux hnangv nor oc. Yiem Maako Sou da'1 zaang 29 taux 32, Yesu mbuo cuotv wuic dorngh wuov zanc, baeng zaqc nyei mingh Simon caux Aa^ndaa^lu nyei biauv. Simon nyei maa-diev butv baengc, sin jorm nyei, bueix jienv coux. Yesu yietv taux, mienh ziouc gorngv baengc mbuox ninh. Yesu ziouc bieqc mingh nanv jienv baengc mienh nyei buoz, ken ninh jiez sin daaih. Sin ziang naaic laangh mi'aqv. Ninh yaac fu-sux Yesu. Mengh nyei oc, mbuo buatc taux Yesu caux jienv ninh gong-zoh mbuo mingh taux Bide caux Aa^ndaa^lu nyei biauv. Bide nyei maa, mbuo buatc taux ninh nyei maa-diev oc, ninh mv longx daaih. Liuz Yesu zorc longx liuz ninh, ninh fu-sux Yesu, bun cing gorngv ninh maaih auv nyei oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'5 yiemc, Baulo ninh gorngv oc, Yie maiv zeiz maaih leiz longc sienx Yesu mienh nyei auv. Yaac hnangv wuov deix gong-zoh caux Ziouv nyei youz mbuo caux Bide dorh jienv auv gan jienv mingh. Baulo gorngv nyei oc, ninh gorngv ninh maaih leiz longc auv hnangv wuov deix gong-zoh nor nyei. Weic zuqc wuov deix gong-zoh oc, ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo auv caux jienv ninh mbuo mingh zoux gong, zoux Tin-Hungh gong. Mv yiem Ging-Sou naaiv camv nyei oc, mbuo mv mangc taux Bide oc, ninh auv gan jienv mingh zoux. Mbuo buatc taux fiev nyei mienh, mbuo buatc oc, mbuo buatc taux Bide naaic zoux, ninh benx yietc dauh gorngv waac nyei mienh, div gong-zoh mbuo yietc guanh mienh. Yiem Gong-Zoh Sou, corc mbuo doqc Gong-Zoh wuov buonv sou yiem da'1 zaang mingh taux 12 zaang, mbuo buatc Bide ninh douc kuv fienx yiem Pen^te^kotv wuov hnoi. Mbuo buatc ninh longc, Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei ziex nyungc jangx-hoc yiem mv deix 12 zaang naaic. Ninh a'hneiv zoux zorng-zengx bun taux Janx, tengx Janx zunh kuv fienx mbuox Janx. Bide oc caux Baulo naaic i laanh gong-zoh dengv jienv bieiv yiem jiu-baang jiez gorn nyei ziangh hoc. Tin-Hungh paaiv Bide douc kuv fienx lengc jeiv nyei bun taux Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh. Liuz Baulo, Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv ninh mingh douc kuv fienx bun Janx hnangv yiem Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang da'1 yiemc taux da'10 yiemc. Bide gorngv ninh zoux Yesu nyei gong-zoh nor. Ninh gorngv, Yie Bide, mbuo hiuv duqv Bide haaix dauh mi'aqv, mbuo buatc taux ninh nyei maengc. Liuz ninh gorngv ninh zoux Yesu gong-zoh. Gong-zoh se lengc jeiv nyei duqv Yesu paaiv zoux lengc jeiv nyei gong. Naaiv mbuo buatc taux gong-zoh naaic eix leiz naaic hnangv nor. Ninh zoux gong-zoh, Tin-Hungh, Yesu lengc jeiv paaiv ninh zoux lengc jeiv nyei gong. Gong-zoh se zoux zorng-zengx duqv buatc Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Ei Gong-Zoh Sou da'1 zaang 21 yiemc taux 22 yiemc. Gong-zoh se lengc jeiv duqv Yesu paaiv fai gorngv Yesu heuc ninh mbuo zoux gong nyei mienh. Yesu gengh lengc jeiv paaiv ninh mbuo oc. Maako Sou da'3 zaang 13 yiemc taux 19 yiemc. Gong-zoh nyei mbiuv naaic oc, ninh mbuo zuqc zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Ninh mbuo zuqc zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc oc, yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang 11 yiemc. Bun cing gorngv naaic, weic zuqc ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, bun cing gorngv naaic ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei gong-zoh. Ei Ging-Sou njaaux nor, ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev mv maaih gong-zoh mi'aqv. Hnangv mbuo buatc maaih camv nyei njaaux jaav leiz jiu-baang nor, yiem mbuo laangz naaiv maaih norm jiu-baang, ninh mbuo nyei zunh doz mienh benx gong-zoh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx gong-zoh. Mv baac mbuo hiuv duqv naaic mv maaih gong-zoh aqv, mv maaih apostle oc ih zanc. Ei Ging-Sou njaaux naaic, weic zuqc Yesu mv zeiz lengc jeiv ginv ninh mbuo daaih, ninh mbuo mv buatc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo mv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic ei jienv dongh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei. Bide ninh fiev mv zeiv fienx oc, yiem 63 wuov hnyangx. Yiem 63 wuov hnyangx oc, Baulo ninh zuqc daix daic yiem 64 wuov hnyangx. Liuz Bide ninh yaac zuqc daix daic yiem 64 wuov hnyangx. Ei ninh mbuo gorngv daaih nor, Bide ziouc gorngv ninh daic oc, ninh buatc ninh nyei auv zuqc mienh daix liuz, zuqc mv deix waaic nyei Lomaa Zingh nyei janx daix liuz. Taux ninh, ninh gorngv ninh mv puix duqv hnangv Yesu nor, m'nqorngv yiem gu'nguaaic bun ninh da'gaangx ding nor. Ninh mbuo hnangv nor gorngv benx tradition. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, mv sienx Tin-Hungh nyei hungh jaa naaic jien fouv naaic ninh mbuo hoic sienx Yesu nyei mienh. Hnangv ih jaax nor ninh mbuo norm baav deic-bung naaic ninh mbuo hoic sienx Yesu nyei mienh. Funx Yesu nyei mienh naaic benx ninh mbuo win-wangv oc. Hnangv wuov gitv lungh ndiev nor, yiem naaiv dongh wuov mv gunv gorngv Baulo coc, Bide coc oc, yiem Bide fiev fienx bun mv deix saengv nyei mienh aqv, dongh norm coc naaic ninh mbuo gengh hoic sienx Tin-Hungh mienh. Liuz Bide ninh fiev mv zeiv fienx oc, bun taux sienx Yesu mienh, dongh wuov yiem nzaanx nyei mienh, ninh gorngv mbuo zuqc mbungh jienv, mbuo nyei sienx fim mv lauh oix zuqc sinx hnangv douz nor sinx mbuo, hnangv douz sinx jiem nor, Tin-Hungh oc, bun mbuo buangh zuqc mv deix sic. Oix mbuo sienx Yesu nyei mienh mbenc jienv, bun mbuo mbenc jienv oc. Weic naaiv ninh daaih fiev mv buonv sou daaih. Zipv nyei mienh ni oc, zipv fienx nyei mienh naaic haaix nyungc mienh? Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Bide, Tin-Hungh nyei gong-zoh, ninh fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx Mbon^tatv Saengv, Gaa^laa^tie Saengv, Kapv^mbaa^ndo^sie Saengv, Esie Saengv caux Mbe^te^nie Saengv nyei mienh. Mv baac jienv naaiv mv deix saengv naaiv maaih eix leiz gorngv sienx Yesu mienh oix zuqc mingh nzaanx nzengc weic zuqc ninh mbuo zuqc hoic. Mv baac jienv wuov joux waac naaic, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh se Yesu mienh, se Tin-Hungh ginv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz za'bouc. Naaiv mv zeiz za'bouc orqc. Naaiv naaic Tin-Hungh lengc jeiv baac baac dingc ziangx ginv mbuo, ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh nyei mienh. Hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo mienh maaih deix mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv, yie mbuo mingh sienx Yesu. Zien sic naaic mv zeiz gorngv mbuo mingh sienx Yesu. Zien sic naaic Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih bun mbuo zieqv duqv ninh. Ih zanc orqc, ninh ginv mbuo. Naaiv benx lengc jeiv gormx fungc aqv. Sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei maengc gengh longx gormx fungc aqv. Mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo. Weic naaiv zien-zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv haih gorngv mbuo nyei maengc maiv benx. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih ginv dorngc liuz, mbuo zuqc ndaam-dorng dongh mbuo ginv nyei. Mv gunv haaix nyungc baac orqc, mbuo mienh naaic deix baav mbuo ginv dorngc liuz, mbuo gorngv, o, mbuo nyei maengc mv benx. Mv baac zien sic ei Ging-Sou naaic, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mbuo nyei maengc, sienx Yesu mienh maengc gengh longx jiex, duqv Tin-Hungh ginv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, ninh ginv mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Maaih mienh camv gorngv zaangc zeix daaih ga'naaiv zaangc zienh, ninh ginv mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Dongh zuqc biaux yiem nzaanx nyei mienh, ninh gorngv Tin-Hungh ginv nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor faan orqc, yiem caamx baav nyei mienh. Janx nyei waac gorngv stranger, kaeqv mienh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo yiem caamx baav baamh gen nyei mienh. Yiem caamx baav ninh mbuo zoux kaeqv mienh hnangv. Ninh mbuo mv zeiz baamh gen mienh nyei baeqc fingx. Fai gorngv ninh mbuo baamh gen naaic ninh mbuo yiem hnangv yiem kaeqv mienh yiem nor, se gorngv duqv Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh se benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx weic mbuo sienx kaux Yesu. Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang 20 yiemc hnangv gorngv, mv baac mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Sienx Yesu mienh naaic mv gunv gorngv mbuo zuqc kouv naanc. Bide gorngv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, mbuo naaic mbuo benx yiem caamx baav naaiv hnangv. Mbuo naaic, mbuo nyei baeqc, mbuo nyei citizen, mbuo naaic benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. M'daaih hnangv ih jaax nor mbuo buatc taux maaih hungh longx nyei hungh yiem deic-bung nor, mv zeiz baeqc fingx nyei mienh mv haih yiem. Mv baac mv maaih hungh longx nor, waaic nyei mienh bun bieqc baeqc fingx, benx baeqc fingx nzengc, hoic deic-bung. Mv baac zorqv mv hiuv duqv longx, mv hiuv duqv waaic nyei nor, mbuo daaih gorngv mbuo bouc waaic fai bouc longx fai naaic, mbuo mv hiuv, maaih mienh bouc waaic. Mv baac ei Ging-Sou ninh njaaux taux hnangv nor, oix duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv jienv mengh, haaix nyungc mienh duqv yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yiem Siang-Ngaengc Waac da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang gorngv, zoux nyungc sic nyei mienh mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mv duqv yiem tin-dorngh, mv haih benx tin-dorngh baeqc fingx. Mbuo oix benx tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic, mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Mv gunv gorngv orqc, mbuo nyei maengc hnangv Bide gorngv nor, mv gunv gorngv dongh Bide fiev zeiv fienx nyei ziangh hoc, mv deix mienh yiem ziex norm saengv. Ninh mbuo yiem ziex norm saengv orqc, Mborntatv Saengv, Gaa^laa^tie Saengv, Kapv^baa^ndo^nie Saengv, Esie Saengv, Mbe^to^nie Saengv. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm saengv, Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo nyei baamh gen se mv zeiz mbuo nyei yietc liuz yiem nyei dorngx. Ninh mbuo oix zuqc yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen hnangv Yo^han Sou 17 zaang 16 yiemc nor. Ninh mbuo nyei cih cunx ndorqc yiem naaiv baamh gen mv zeiz hnangv baamh gen nyei cih cunx ndorqc. Ninh mbuo standard mv zeiz hnangv naaiv baamh gen nyei standard. Ninh mbuo mv zoux sic hnangv baamh gen mienh zoux sic. Naaiv eix leiz hnangv da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'feix yiemc. Weic zuqc ninh mbuo mv zoux sic hnangv baamh gen nyei mienh, weic zuqc mbuo benx tin-dorngh baeqc fingx. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'feix gorngv, maiv sienx nyei mienh hnamv maiv mengh baeqc, meih mbuo ih zanc maiv mingh caux ninh mbuo ceux lunc zoux waaic sic, ninh mbuo ziouc gorngv doqc meih mbuo. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh yaac gorngv doqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc mbuo mv caux yie zoux aqv. Weic zuqc mbuo nyei cih cunx ndorqc, mbuo mv zeiz naaiv baamh gen nyei baeqc fingx, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Tin-dorngh nyei baeqc fingx oix zuqc maaih ei jienv tin-dorngh nyei lingc. Ih jaax hnoi mbuo haaix dauh mienh mv ei Meiv Guoqv nyei lingc deix baav mv benx Meiv Guoqv baeqc fingx, oix zuqc zorqv nzuonx deic-bung. Weic zuqc naaic dorngc ninh mbuo lingc, dorngc ninh mbuo leiz. Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, se gorngv mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv wuov deix mienh orqc, ninh mbuo yiem ga'nyiec orqc hnangv nor zoux. Yiem ga'nyiec, yiem deic nyuoqc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv, yietc liuz mv daic nyei douz. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh gorngv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx naaic, hnangv yie gorngv nor, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox wuov dauh duqv njoux. Heuc longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv naaic, mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc maaih mbiuv gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Mbuo yaac sienx Yesu daic liuz nangh daaih, naaiv se kuv fienx aqv. Maaih mienh longc nzuih nyiemc nyei. Ninh mbuo nyiemc Yesu hnangv, mv zeiz nyiemc Yesu zoux Ziouv oc. Mbuo mienh nyei fingx gauh fatv hnangv nor. Maaih mienh gorngv mbuo sienx Yesu dorh jienv gorngv deix waac nor, ninh mbuo nyiemc Yesu nyei, mv baac mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo mv sienx naaic. Ninh mbuo nzuih nyiemc nyei mv baac mv bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei oc, naaiv deix yiem nzaanx nyei Yesu mienh, yiem nzaanx nyei Yesu mienh ziex norm saengv mienh, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc ging-borqc, ziex nyungc sinx ninh mbuo nyei sienx fim, ziex nyungc oix hoic ninh mbuo nyei maengc. Yiem da'yietv Bide Sou mv buonv sou zoqc zoqc 15 nzunc, 15 nzunc Bide gorngv taux zuqc seix zuqc siouc camv nyungc. Ninh gorngv zuqc seix zuqc siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh kouv, kuonx naanc, 15 nzunc. Maaih yiem nzaanx nyei Yesu mienh zuqc siouc kouv, siouc kouv naanc weic ninh mbuo. Maaih mienh zuqc siouc kouv naanc weic zuqc ziex nyungc nyei. Bide ninh gorngv maaih mienh yiem wuov zuqc siouc kouv naanc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 19 yiemc mingh taux 23 gorngv, se gorngv mienh siouc kouv, maiv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc yaac diev jienv weic zuqc, weic duqv se ei Tin-Hungh za'eix, Tin-Hungh ziouc ceng wuov deix. Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac zuqc longc noic diev, naaiv maiv haih nyungc ceng. Naaiv maiv haih nyungc ceng. Ninh gorngv eix leiz nor, se gorngv mbuo zuqc siouc kouv weic mbuo gan longx Tin-Hungh, naaiv benx ceng nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo siouc kouv mbuo zoux zuiz oc, zuqc mborqv njaaux, zuqc deic-bung nyei hungh jaa mborqv njaaux mbuo, meih zuqc zoux zuiz naaic, mv zeiz gorngv benx ceng nyei sic. Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 14 mingh taux 18 oc, gorngv taux yietc zungv gorngv taux siouc kouv jauv. Ninh gorngv, Mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Maiv gunv gamh nziex haaix dauh, maiv dungx gamh nziex haaix dauh, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginc. Weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc, maiv zoux zuiz aqv. Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 15 yiemc taux 19 yiemc gorngv, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, fai laanh zouh laanh, laamh zouh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Maaih mienh yiem nzaanx oc, yiem Bide gorngv taux naaiv deix saengv mienh, ninh mbuo zuqc siouc kouv. Se gorngv mbuo zuqc siouc kouv, meih mbuo gan longx Tin-Hungh naaiv gengh longx haic, Tin-Hungh ceng taux naaiv. Mv baac mbuo siouc kouv oc, ninh gorngv mv dungx laaix mbuo daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, fai gorngv laamh zouh mienh zuqc siouc kouv. Mv dungx laaix zoux zuiz zuqc siouc kouv. Meih zuangx nyei meih siou oc. Maaih camv nyei ninh mbuo zuangx nyei ninh mbuo siou, naaiv mv zeiz weic Yesu siouc kouv. Mv baac oix zuqc ceng Tin-Hungh weic mbuo oc, siouc kouv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo duqv caux Yesu maaih buonc siouc kouv. Maaih yiem nzaanx nyei Yesu mienh ninh mbuo siouc kouv weic ninh mbuo, weic Ziouv nyei mbuox oc. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 14 yiemc gorngv, se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maaih deix ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh zoux hoic ninh mbuo, maaih nyei ninh mbuo siouc kouv naaic. Yiem Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc, Bide lengc jeiv nyei fiev zeiv fienx orn taux Yesu nyei mienh, yiem nzaanx nyei mienh. Caamx baav oc, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc siouc kouv nyei, zuqc hoic nyei, orn oc ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac orn mbuo. Mbuo, Tin-Hungh nyei waac zoux, mv daaih gorngv Yesu zoux kuv nyungc zeiv hnangv, mv baac Tin-Hungh orn mbuo zoux zingh ginx oc, zoux zorng-zengx yiem naaiv seix zaangc, dongh mbuo zuqc kouv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Hnangv Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc, da'feix zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, da'hmz zaang da'ziepc yiemc. Mbuo mangc taux mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo mangc taux zuqc sinx nyei ziangh hoc oc. Duqv longx nyei ziangh hoc naaic, haaix dauh haih ceng Tin-Hungh nyei? Mv baac dongh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc nor, mangc gaax mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor zoux mbuo nyei sic. Bide ninh hiuv duqv gorngv maiv lauh oc, maiv lauh ninh fiev norm ziangh hoc naaiv, ninh mv lauh ninh daic aqv. Ninh fiev naaiv liuz yietc hnyangx ninh zuqc daic oc. Ninh hiuv duqv gorngv mv lauh oc, yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc siouc kouv. Ninh cingx daaih hnangv naaiv gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic ganh nyungc. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc oc, yiem mbuo deic-bung mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo mv gaengh zuqc hungh jaa gengh ndongc haaix hoic mbuo. Mv baac yiem norm baav deic-bung naaic, sienx Yesu mienh benx hungh jaa nyei win-wangv, ninh mbuo gengh hoic mbuo. Naaiv naaiv mbuo mangc taux context nor, mv buonv sou, Bide mv buonv sou naaic, jangx jienv yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, Nero wuov dauh hungh oc. Nero wuov dauh hungh naaic, wuov dauh hungh naaic hungh waaic. Yiem Lomaa deic-bung naaic, mv domh ziuh nor, ninh mbuo wuov zanc wuov ginv lungh ndiev naaic, Lomaa saengv naaic daaih, Lomaa deic-bung naaic daaih hnangv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, maaih mengh hoc gunv lungh ndiev nyei deic-bung. Mv dauh Nero hungh naaiv hungh waaic. Ninh ganh oc, ninh buov ninh mbuo nyei zingh. Mv dauh hungh naaiv ninh mv nzang nyei jauv, ninh naaic ninh dorh sienx Yesu mienh daaih, nqa'haav ninh zeix naaic ninh dorh Yesu mienh daaih buov jienv hnangv dienv kaaix nor, lungh muonz zanc. Dorh sienx Yesu mienh zoi njiec wuov, ninh mbuo mangc ninh mbuo Colosseum, ninh mbuo nziaauc nyei dorngx daaih bun sienh daaih ngaatc ninh mbuo zoux haaix nziaauc. Mv dauh hungh naaiv ninh waaic gorx oc, liuz nor, ninh ganh hnangv nor, ninh zoux nyei sic naaic hnangv zoux oc, mbuo buatc taux ninh ganh buov ninh nyei laangz oc, buov ninh mbuo nyei capital, buov Lomaa Zingh oc, ninh buov liuz Lomaa Zingh. Liuz buov nzengc ninh mbuo zingh, maaih mienh daic camv, maaih ninh mbuo zaangc zienh nyei biauv buov nzengc, maaih ziex nyungc dorngx yaauc nyei dorngx, ninh mbuo gomv daaih dorngx oc, ninh mbuo zinh ndaangc norm deic-bung naaic, Lomaa saengv naaic ninh mbuo gomv duqv yaauc gorx, ih zanc mbuo buatc deix nzengc, zengc deix njongc hnangv wuov, mbuo mingh taux mangc nor buatc hnangv nor, buatc ninh mbuo mangc nyei njongc nor haaix ziex nyungc nyei. Ninh mbuo gengh zeix ziex nyungc mbuoqc horngh sic, mv baac ninh buov liuz wuov deix mienh daic camv gorx liuz, mienh ndortv ninh mbuo zaangc zienh nyei biauv ziex nyungc camv gorx liuz, baeqc fingx qiex jiez haic ninh. Baeqc fingx jiez gorn hnyouv im, jiez gorn qiex jiez gorn ninh mv fungc aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv daaih ninh zoux. Wuov nzunc hnoi ninh haaix nor zoux oc? Mv dauh hungh ninh jiez gorn oc, ninh gorngv-baeqc oc, ninh gorngv haic, ninh gorngv, O, naaic mv zeiz yie mbuo buov, mv zeiz yie mbuo buov. Naaic dongh Yesu mienh wuov guanh. Yesu mienh buov. Ninh hnangv nor gorngv oc. Jiez gorn wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo jiez gorn, ninh mbuo baeqc fingx jiez gorn doix-dekc sienx Yesu. Weic naaic mbuo buatc baeqc fingx zoux haaix nyungc maaih hungh zorqv Yesu mienh daaih buov yiem ndau, lungh muonz zanc zoux dang, yaac buatc baeqc fingx a'hneiv nyei. Zorqv sienx Yesu mienh daaih ndau saeng-kuv, bun saeng-kuv ngaatc, buatc ninh mbuo a'hneiv nyei mangc. Weic zuqc hungh hnangv nor gorngv oc, m'deix sienx Yesu mienh ninh mbuo buov mbuo nyei deic-bung. Nor ninh mbuo ga'qiex maiv ga'qiex fiu, ga'qiex nor, liuz ninh mbuo jiez gorn zorqv sienx Yesu mienh, jiez gorn hoic sienx Yesu mienh, jiez gorn daix Yesu mienh. Jiez gorn naaic ninh mbuo daix yiem ninh mbuo ganh nyei saengv hnangv. Mv baac liuz weic zuqc ninh mbuo gunv ziex norm deic-bung nyei oc, liuz mingh gormx ziex norm deic-bung, taux dongh ih hnoi mbuo hoqc taux daaih ziex norm saengv oc, ninh mbuo jiez gorn hoic taux naaic hnangv nor. Bide oix sienx Yesu nyei mienh mbenc ziangx weic zuqc ninh mbuo mv lauh zuqc hnangv nor hoic. Wuov gitv lungh ndiev yaac hnangv ih jaax hnoi nor, Lomaa Zingh naaic waaic nyei hungh, jien fouv naaic hoic sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo jangx jienv oc, ziangh norm deic-bung mienh zuqc kouv mv fih hnangv. Nzunc baav daaih hnangv mbuo nyei deic-bung nor, mbuo nyei deic-bung naaic maaih 50 norm saengv. Sorng mbuo zuqc hoic nor, ninh mbuo hoic sienx Yesu mienh naaic hoic mv fih hnangv. Haaix norm saengv waaic nyei saengv hoic sienx Tin-Hungh mienh gauh hiev deix. Haaix norm saengv longx nyei saengv ninh mbuo gauh mv hoic sienx Tin-Hungh mienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev yaac daaih fih hnangv nyei hnangv ih jaax hnoi nor. Mv gunv gorngv mbuo nyei deic-bung zuqc kouv, mv baac norm baav saengv njien-youh nyei. Hnangv mbuo buatc maaih wuon-baengc taux mbuo nyei deic-bung daaih, norm baav saengv njien-youh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei saengv oc, maaic sin nyei dorngx aac maaic duqv nyei, maaic poux dorngx maaic duqv nyei, mv baac buoqc zaangc dorngx hungh jaa mv bun mienh buoqc zaangc. Ninh mbuo hnangv nor zoux hoic. Zuqc hoic yaac mv fih hnangv, siouc kouv yaac mv fih hnangv. Mv gunv gorngv juangc norm deic-bung, juangc norm zingh yaac mv fih hnangv oc, weic zuqc baeqc fingx naaic ninh mv fih hnangv. Weic naaiv Bide ninh gorngv yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'9 gorngv, Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor buangh zuqc naaiv nyungc kouv naanc. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung mbuo buangh zuqc nyei. Yiem ganh norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev zoqc deix camv deix mienh yaac buangh zuqc nyei. Mv zeiz mbuo ganh buangh zuqc hnangv, weic zuqc doix-doic gitv-gitv lungh ndiev mienv oc, mbuo buatc taux longc waaic nyei mienh hoic Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv deix Tin-Hungh nyei mienh, longc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, longc ziex nyungc daaih hungh jaa jien fouv ziex nyungc daaih hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Bide mv buonv sou tengx doix-doic sienx Yesu nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo yiem haaix, dongh zuqc siouc kouv nyei hungh jaa jien fouv hoic ninh mbuo nyei, weic gan longx Tin-Hungh zuqc mv sienx nyei mienh hoic ninh mbuo fai orqc. Mv gunv yiem haaix, bun mbuo maaih lamh hnamv yietc liuz nyei hnamv, weic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh ginv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, ginv mbuo daaih sienx kaux ninh, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen cingx daaih zuqc baamh gen nyei ziex nyungc hoic taux mbuo. Ih hnoi zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh zuqc nyungc hoic mbuo nyei. Fih hnangv nyei, hnangv yie gorngv nor, siouc kouv naanc naaic mv fih hnangv lorqc. Maaih mienh zuqc zoqc deix camv deix, mv gunv gorngv mbuo buangh nyei mv fih hnangv. Mv baac yietc nyungc fih hnangv nyei naaic, mv gunv yiem haaix ndau baac mbuo maaih Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo maaih Tin-Hungh ninh beu mbuo, goux mbuo, dorh mbuo, nzie mbuo fih hnangv nyei. Aamen nyei fai? Yiem naaiv mbuo hiuv duqv gorngv deix baav mbuo caux yie buangh nyei mv fih hnangv. Yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo laangz naaiv buangh mv fih hnangv. Mv baac mbuo maaih fih hnangv se Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Hnangv nor naaic, Bide fiev mv zeiv fienx nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Da'faam nyungc, the message. Bide fiev mv zeiv fienx nyei mouz deic yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang 15 yiemc. Dongh Bide gorngv nqa'haav laai deix waac ninh gorngv, Da'yietv Bide oc, mv zeiv fienx naaiv benx orn hnyouv nyei fienx, orn hnyouv taux zuqc siouc kouv naanc nyei mienh nyei fienx. Mbuo buangh kouv naanc, mbuo doqc mv buonv sou ninh gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nzunc baav mbuo buangh kouv naanc, mbuo gorngv mbuo ganh nduqc dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev buangh zuqc hnangv naaiv fai? Mv zeiz. Lungh ndiev maaih mienh camv gorx buangh zuqc nyei sic. Hnangv zinh ndaangc nyei die mbuo buangh zuqc oc, nyei youz mbai mingh, O, lungh ndiev mienh mv haiz jiex gorngv yiem jaang taux wuov ndiev douc mbai nzengc, mv haih dongz, dorh jienv dienx naaic, mv haiz jiex maaih mienh hnangv nor niaa. Mv baac mingh buangh zuqc nyungc mienh buangv nzengc biauv, maaih mienh hnangv nor mv haih dongz, yiem jaang taux ndiev mv haih dongz, dorh jienv dienx, maaih camv gormx fungc aqv. Ih zanc ih hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo funx daaih gorngv daaih mv maaih mienh buangh zuqc saah, mbuo mingh wuov norm dorngx zorc buangv nzengc. Mbuo maaih m'zing nyei baengc fai orqc, mbuo laaic gorngv mbuo ganh m'zing mangc mv buatc, mingh taux ndie-sai biauv, m'zing nyei biauv, mienh zueiz buangv nzengc wuov, haaix dauh maaih m'zing nyei baengc. Eix leiz se bun mbuo mangc taux orqc, mbuo mv zeiz mbuo ganh nduqc dauh buangh zuqc hnangv. Lungh ndiev mienh camv nyei buangh zuqc nyei. Mbuo zuqc kaux wuonv Ziouv nyei en yiem siouc kouv naanc, zuqc seix zuqc hoic nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv jienv orqc, yiem naaiv da'yietv Bide mv buonv sou naaiv hnangv da'yietv Bide sou da'yietv zaang da'cietv yiemc taux da'betv yiemc, 11 yiemc, 21 yiemc, da'nyeic zaang da'12 yiemc, da'feix zaang 11 yiemc taux da'luoqc yiemc, da'hmz zaang da'yietv yiemc, da'feix yiemc, da'ziepc yiemc taux 11 yiemc, yietc zungv gorngv mengh orqc, mbuo zuqc kaux wuonv Ziouv nyei en. Buangh kouv naanc, kuonx naanc, zuqc seix zuqc hoic nyei jauv naaic, mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en. Jangx duqv Baulo nyei fai orqc? Ninh maaih ceix baqv jienv ninh. Ninh tov Tin-Hungh buoz nzunc. Tin-Hungh hnangv nor zorqv ninh ceix cuotv fai orqc? Nzauh jienv haih ceng-hlo, Tin-Hungh mv zorqv cuotv, weic zuqc ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh. Mv baac hnangv nor Ging-Sou gorngv mbuox ninh orqc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Yie nyei en gaux bun meih dongh meih buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh nyei en naaic gaux bun mbuo, mbuo zuqc kaux wuonv Ziouv nyei en yiem siouc kouv naanc nyei ziangh hoc. Maaih eix leiz gorngv en naaic mbuo duqv dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mbuo nyei njoux en orqc, mbuo zuqc kaux wuonv naaic, kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Mbuo hnamv daaih mbuo buangh zuqc sic naaic, da'yietv jiex nyungc mbuo cai naaic, jangx Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mbuo sai buangh zuqc fai ni? Mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh mbuo sai buangh zuqc fai ni? Mbuo jiez gorn mienv dorh ziex nyungc daaih nduov mbuo cai taux zoux haaix nyungc nyei maengc ndongc naaiv mv benx. Mienv dorh ziex nyungc waaic sic daaih nduov mbuo cai naaiv deix jauv. Weic zuqc mienv zoux nyei gong naaic da'yietv jiex nyungc naaic nduov mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Yiem Tin Deic Douh Sou dauh doic mienh Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc, nyanc nor daic. Mienv dorh, mienv hnangv nor nduov ninh mbuo cai nyanc duqv nyei, nyanc mv daic lorqc. Tin-Hungh mv oix bun mbuo hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc hnangv. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv bangc kaux Ziouv nyei en. Bide oix yiem nzaanx nyei sienx Yesu nyei mienh, hnangv ih jaax hnoi sienx Yesu nyei mienh, jangx jienv Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Naaiv benx lengc jeiv nyei ginv orqc. Mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz gengh benx jaaix jiex. Ginv caux ninh yietc liuz yiem tin-dorngh naaic jaaix jiex nyei ginv, jienv jiex nyei ginv. Ninh mbuo se tin-dorngh, mbuo naaic benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo zuqc yiem baamh gen nyei hungh jaa jien fouv, maaih deix zuqc hoic, maaih ziex nyungc hoic, zuqc mienh, zuqc mienv, zuqc baengc, zuqc ziex nyungc hoic naaiv baamh gen. Mv dungx ndortv hnyouv. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv, mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx namx hnyouv, mv dungx hnyouv im hnyouv namx. Ninh gorngv hnangv nor, maaih mienh camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, buangh zuqc sic i ziex caamx orqc, hnangv nyim zuqc zuangx jienv miev-lomc nor. Miev cuotv daaih maaih sic camv daaih hoic deix ninh mbuo maengc, ninh mbuo ndortv hnyouv, ninh mbuo namx hnyouv, ninh mbuo hnyouv im, ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Yesu, zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Fai gorngv Yesu mv gaengh daaih orqc, mbuo qiex dangx, mbuo yaac duqv caux ninh yiem, fin-mienh yaac dorh mbuo mingh yiem orn-lorqc nyei huingx. Hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor orqc, qiex dangx wuov zanc i laanh mienh zuqc biopv njiec ndau nyei. Mv baac lingh wuonh mingh mv fih hnangv nyei dorngx. Maaih dauh mingh yiem orn-lorqc, maaih dauh mingh yiem yiemh gen. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zungv gorngv nyei, mienh daic mingh wuov ndaangc mi'aqv, zeiz nyei. Mingh wuov ndaangc naaic maaih i norm dorngx mingh orqc. Sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih i norm dorngx mingh. Wuov ndaangc naaic sienx Tin-Hungh mienh, wuov ndaangc naaic Ging-Sou heuc tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh naaic wuov ndaangc bun taux ninh mbuo naaic heuc deic nyuoqc, yietc liuz siouc kouv nyei dorngx. Dongh meih maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc naaic, meih haaix nor zoux, meih haaix nor zipv Yesu naaic, bun meih mingh nyei dorngx naaic, dongh naaic aqv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor orqc, maaih mienh douc kuv fienx nyei ninh mbuo zungv mv muangx naaic, mienh daic liuz nzuonx daaih mbuox ninh mbuo mv muangx. Orqc, mbuo buatc qiex dangx wuov zanc hnangv orqc, butv-zoih mienh leih nqoi, ninh mv maaih qangx goiv hnyouv, maaih domh koi nqaeqv jienv, ninh mv maaih qangx mi'aqv. Mv maaih mienh haih zoux haaix nyungc weic ninh aqv. Yesu mienh mv gunv yiem haaix gitv lungh ndiev, yiem haaix norm deic-bung, zanc-zanc zuqc Saadaan hnangv sienh nor lorz qangx ngaatc jienv mbuo. Maaih mienh mbuo laaic duqv nor mbuo sienx liuz Yesu nor, o, mbuo mv zuqc nzauh lorqc, mv zuqc haaix nyungc. Zien sic nor mbuo sienx liuz Yesu naaic, corc mbuo gan longx Yesu naaic, mbuo gauh fatv zuqc mienv doix-dekc mbuo, mienv hoic mbuo. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ging-Sou ninh gorngv mienv nyei hungh hnangv sienh nor, zanc-zanc lorz qangx daaih ngaatc mbuo. Zuqc mbuo mv daan gorngv zuqc mienv nyei hungh hnangv nor hoic, zuqc mv sienx nyei hungh jaa orqc, hoic mbuo. Mv sienx nyei mienh ging borqc meih mbuo. Baamh mienh maaih ziex nyungc zoux nyauv zoux hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yiem naaiv mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo gorngv hnangv maaih haaix nyungc orqc? Maaih ziex nyungc. Even insurance zungv haih zoux hoic mbuo nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv faix-fiuv sic maaih ziex nyungc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo oix zoux hoic mbuo naaic, hungh hec gorngv zoux hoic ninh mbuo. Mbuo maaih deix taux jiex nyei biauv nyei orqc, liuz nor mbuo buatc taux jiex daaih mv deix i ziex caamx nor orqc, Janx bun sou daaih gorngv ninh mbuo daaih mangc nyei biauv. Yie gorngv, OK, daaih mangc duqv nyei orqc. Ninh mbuo daaih mangc nyei biauv bun sou daaih gorngv, O, yie mbuo cancel mbuo nyei insurance aqv, weic zuqc mbuo biauv forqv haic nor. Yie mbuoqc mv duqv gorngv ninh mbuo biauv, ninh gorngv nyei biauv forqv orqc. Ninh gorngv cancel nor cancel duqv nyei, mv baac gorngv nyei biauv forqv nor yie gengh mbuoqc mv duqv aqv orqc. Yie haiz mv oix gorx, yie gorngv mbuox ninh, se gorngv nyei biauv naaic mv haih paanx mbuo nyei insurance, maaih haaix dauh biauv haih paanx? Nyei biauv naaic nqa'haav nqaang yietc norm ndongh yaac mv maaih, yietc norm la'fapv mv maaih, liemh bom zaux nqaan zungv mv maaih. Yietc nyungc zungv zuangx forqv yietc nyungc orqc. Liuz wuov zanc yie heuc mingh, ninh fun fienx daaih hnangv gorngv nyei biauv forqv haic nor, zoux nyauv yie nor. Yie heuc mingh, ninh mbuo gorngv, O, daaih buangh ninh mbuo. Heuc ziex nzunc ninh mbuo mv bun buangh, ninh heuc gorngv buangh ninh mbuo. Buangh ninh mbuo ziex yietv ninh mbuo gorngv mbuox yie, Meih biauv guaic gomv wuov naaic loz haic. Weic zuqc meih biauv naaic 23 hnyangx aqv, naaic loz haic. Yie gorngv, O, naaic daaih mangc wuov dauh inspector wuov dauh janx naaic ninh mv mangc niaa, ninh daaih guai amx naaiv amx wuov, nyei biauv yie gorngv gomv siang daaih niaa. Yie gorngv gomv daaih hnangv orqc, gomv siang daaih mv gaengh lauh. Hnangv naaiv dorh zeiv daaih bun yie mangc gaax naaic. Wuov zanc yie lorz jienv city nyei zeiv mingh taux orqc, ninh permit wuov dorh mingh taux bun ninh mbuo copy cuotv daaih fungx bun ninh mbuo gorn liuz. Ninh mbuo gorngv, O, kangv orqc, hnangv naaiv nor mv benx haaix nyungc. Mv baac mbuo biauv nqa'haav ga'hlen naaic maaih ndiangx-dorn, maaih ziex nyungc fomv haic yiem ga'hlen, mbuo zuangx jienv deix bush naaic fomv haic. Yiem mbuo biauv naaic 5 feet orqc, 5 ndorqc naaic mv maaih nyungc haih yiem mbuo biauv. Yie mv haih fungc zoux orqc. Yie heuc jiu-baang mienh muoz daaih tengx jienv yie orqc. Yie mv maaih cie tor nyungc. Ziangh aanx yie mbuo goiv njang nzengc daaih tor guangc liuz, aamx fangx fungx jienv bun ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv, Aengx maaih nyungc, meih nyei laatc wuov, meih nyei ndiangx-laatc zuqc meih biauv naaic douz haih zieqc gan jienv laatc daaih zieqc meih biauv nyei, meih zuqc 5 zamh. Meih zuqc nor 5 feet lorqc, mbuo nyei 5 ndorqc. Meih zuqc naaic nongc, meih nongc hieqv zoux laatc fai meih zuqc nongc nyungc ndiangx daaih douz buov mv zieqc nyungc. Ninh mbuo nongc ga'naaiv zoux daaih nyei ndiangx, ndiangx-zaa orqc. Mbuo naaiv mungv mv maaic orqc, maiv dorngx maaic. Yie zuqc maaiz orqc, sangx daaih. Zoux ziangx laatc liuz orqc, juix mingh bun ninh mbuo liuz, aengx bun fienx daaih gorngv buatc ganh nyungc nzauh jienv mv haih duqv nor. Liuz heuc mingh, heuc mingh, heuc mingh caux ninh mbuo gorngv orqc. Weic zuqc yie hiuv duqv ziex dauh janx, ninh ziex dauh doic ninh mbuo nyei biauv hnangv nor zuqc zoux. Nyauv ninh mbuo daaih liuz, ih zanc maaih doic nyei jiu-baang orqc, ninh mbuo mv haih maaiz mv duqv insurance. Cuotv deix mungv ninh mbuo maaiz mv duqv insurance, biauv naaic insurance jaaix maaiz mv duqv orqc. Hoic gorngv ninh mbuo mv fungc aqv, ziex hlaax nyieqc nyei hnangv nor zoux. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, yiem naaiv seix zaangc naaiv, maaih deix faix-fiuv nyei sic, mv baac ninh mbuo haih dorh daaih hoic mbuo nyei. Weic naaiv Bide ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, yiem mbuo nyei deic-bung naaic zanc-zanc maaih ziex nyungc daaih hoic mbuo nyei. Yie gorngv naaiv faix-fiuv sic gauh lorqc. Naaic benx faix-fiuv sic hoic taux mbuo orqc, janx cuotv daaih. Ga'hlen nyei biauv, ziex dauh nyei biauv buatc forqv gorx, ndiangx buangv nzengc, ninh mbuo bush buangv nzengc, ninh mbuo gaengh ndaangc. Maaih deix ndiangx ndortv daaih ninh mbuo zungv gorngv orqc, nyei naaic gengh mv maaih, weic zuqc biauv naaic benx mbuo zingh ginx orqc, yie gengh fioux jienv nyei. Mv baac janx hnangv nor gorngv. Yie gorngv naaic hnangv nor, naaic hnangv nor. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz orqc, weic mbuo mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei baeqc fingx. Mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo mv guei baamh gen. Mbuo zuqc baamh gen nyei ziex nyungc nzorng mbuo nyei. Yesu ganh gorngv orqc, yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc taux 19 gorngv, Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh nzorng yie ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen. Yie ginv meih mbuo cuotv daaih, weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Yie hnamv taux yiemc Ging-Sou se gorngv haaix zanc mv maaih mienh nzorng meih nor, meih zoux mv horpc Tin-Hungh aac. Mbuo mv oix hnangv nor hnamv, mv baac zien sic hnangv nor. Haaix zanc dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo guei baamh gen nyei mienh, haaix zanc maaih ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh fai maaih guaih ga'hlen nyei mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh fai ninh mbuo mv nzorng meih nor orqc, Naaic meih zoux nyungc mv zuqc Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc meih zoux caux ninh mbuo fih hnangv gorx-lienh, ninh mbuo mv zeiz mv zuqc nzorng meih mi'aqv. Mv baac se gorngv meih mv guei baamh gen, meih mv caux ninh mbuo zoux fih hnangv nyei sic, ninh mbuo ndongc haaix zuqc nzorng meih. Sortv meih ei Ging-Sou nor, ninh mbuo ndongc haaix zuqc nzorng meih nyei. Maaih deix mbuo nyei muoz-doic, maaih deix mbuo hmuangv doic, maaih deix mbuo domh mienh, maaih deix mbuo fu'jueiv, muoz-doic cien-ceqv, caux mbuo juangc nziaamv-fei, yaac haih nzorng mbuo zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo gan Tin-Hungh nyei waac. Yie ganh nyei maengc hnangv nor nyei. Maaih mienh naaic yie mv zoux yietc nyungc dorngc ninh mbuo, hnamv ninh mbuo benx yie mbuo muoz-doic nyei. Mv baac maaih mienh nzorng gorx gorngv ziex nyungc daaih hoic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Gorngv ziex nyungc jaav nyei jauv, gorngv ziex nyungc mv zien nyei jauv daaih hoic taux yie mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie mbuo mv guei baamh gen hnangv ninh mbuo nor guei baamh gen. Yie mbuo mv zoux dongh ninh mbuo zoux nyei sic, dongh dorngc Tin-Hungh nyei sic, dongh ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Liuz ninh mbuo zoux naaic, liuz ninh mbuo sai nzorng oc. Bide gorngv, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc zuqc longx douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taux meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Muangx longx yiemc Ging-Sou, mbuo sienx Yesu mienh mbuo jangx jienv yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo buangh zuqc seix nyei jauv, kuonx naanc nyei jauv, kouv naanc jauv weic zuqc mbuo gan longx Tin-Hungh, mv zeiz weic mbuo zoux zuiz, weic mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, hnangv zien jiem oix zuqc sinx. Sinx liuz benx zien jiem oc. Jiem naaic meih buov sinx oc, buov liuz nie, m'deix jiem nyei, mbuo mienh waac gorngv jiem nyei nqaiv fai nyaanh nyei nqaiv oc, buov liuz cuotv mingh nor aengx gauh zien deix. Mv baac se gorngv jaa-jiem nor oc, ih zanc mbuo buatc oc, Zong Guoqv deic-bung, yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih deix maaih jaav oc. Ninh mbuo zorqv jiem daaih an jienv ga'nyiec. Mv baac gu'nyuoz naaic tungsten oc, hnangv jiem nor, nziang fih hnangv nzengc, mangc fih lomh nzengc. Mv baac gu'nyuoz naaic mv zeiz zien jiem, yietv buov yuoqc daaih nor oc, mv zeiz hnangv nor mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo sinx oc, sinx naaic bun mbuo hiuv duqv zien. Se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic zien yiem Tin-Hungh nor, mbuo jaa buangh zuqc seix, jaa buangh zuqc hoic, jaa buangh zuqc kouv, mbuo jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic mv zien oc, mbuo hnangv jaa-jiem nor, ga'nyiec oc, mbuo beih zaangc mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo gu'nyuoz hnyouv mbuo mv duqv siang-yungz jiex daaih. Mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo nzuih goiv gorngv hnangv, mv baac mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv mbuoqc Yesu zoux mbuo Ziouv nor, mbuo zuqc sinx deix hnangv. Mienh ziouc mangc duqv buatc mbuo naaic benx hnangv ih jaax hnoi oc, jaa-jiem, ga'nyiec longc jiem zoux daaih, mv baac gu'nyuoz naaic mv zeiz zien jiem. M'zing mangc naaiv mv hiuv duqv oc, buatc hnangv jiem nor. Mbuo haiz taux oc, naaiv mv zeiz gorngv yiem Zong Guoqv deic-bung, yiem norm-norm dorngx, meih mv hiuv duqv nyei mienh haih zuqc nduov. Bide ninh gorngv oc, ninh mengh nyei ninh gorngv, mbuo nyei Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv siouc kouv liuz, ih zanc ninh yiem Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx oc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 11 yiemc, da'faam zaang 18 yiemc, da'feix zaang da'yietv yiemc, da'hmz zaang da'yietv yiemc. Yesu zoux nyungc zeiv siouc kouv liuz, mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc hnangv ninh nor siouc kouv. Bide ninh oc, mbuo yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc taux, corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo mangc buatc Ging-Sou naaic ninh nqaengc nyei. Bide ninh zoux gong-zoh, yie gorngv yie Bide oc, Yesu nyei gong-zoh. Bide naaiv corc mbuo doqc Bide nyei sou nor, mbuo buatc Bide fiev sou nor camv nyei, ninh gorngv taux maaih lamh hnamv, hope. Ninh fiev camv nyei taux maaih lamh hnamv weic zuqc siouc kouv naanc bun mbuo maaih lamh hnamv. Mv baac mbuo buatc taux Baulo nor camv nyei, ninh zoux Baulo zoux gong-zoh fiev taux sienx fim nyei jauv. Janx nyei waac gorngv ninh benx apostle of faith, fiev taux sienx fim nyei jauv. Mv baac Yo^han oc, gong-zoh, ninh camv nyei ninh fiev taux hnamv nyei jauv. Weic naaiv mbuo doqc Yo^han wuov buonv sou, Tin-Hungh hnamv gorx lungh ndiev mienh, hnamv gorx-youz, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Hnamv se hnangv naaiv aqv. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh naaic. Mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh lingc. Yo^han ninh fiev camv gorx yiem Laauc Yaangh Sou bun mbuo mangc taux hnamv nyei jauv. Yietc dauh gong-zoh lengc jeiv nyei fiev taux yietc nyungc camv nyei oc. Mv baac zorqv mbuo zorqv daaih zungv juangc jienv doqc nor, mbuo buatc gong-zoh fiev taux maaih lamh hnamv yiem Yesu. Gong-zoh fiev taux mbuo zuqc sienx fim yiem Yesu. Gong-zoh fiev taux gorngv mbuo maaih hnamv yiem Yesu. Mv gunv Baulo, mv gunv Bide, mv gunv Yo^han, sienx Yesu mienh mv daan gorngv mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc siouc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mv baac kouv naanc naaic bun mbuo maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo jangx taux mbuo nyei maengc nor, dongh mbuo kouv jiex nyei ziangh hoc naaic, Mbuo bangc jiex Tin-Hungh camv jiex yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, nzunc baav mbuo duqv longx nor mbuo leih go Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo duqv longx mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mv baac dongh mbuo dongh bangc kaux jiex Tin-Hungh, mbuo qiemx jiex Tin-Hungh douc naaic, dongh mbuo maengc buangh kouv jiex nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc Janx nyei waac gorngv dongh mbuo yiem hmuangx jiex nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc gauh njang jiex. Hnangv lungh muonz zanc nyei ga'nyiec ka'lau nor, dongh hmuangx jiex wuov muonz nor, heix yiem go nyei, hlaax yiem go nyei, mv baac mbuo buatc njang gormx fungc aqv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv Bide mv oix sienx Yesu nyei mienh ndortv hnyouv, ndortv sienx fim, bun ninh mbuo mau yiem ninh mbuo sienx fim nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac bun sic, Bide gorngv leiz naaic, mv bun, Bide gorngv bun sic sinx mbuo nyei sienx fim, hnangv zien jiem oix zuqc sinx nor. Sinx liuz nor mbuo gauh sienx duqv wuonv, gauh zien. Nyei maengc naaic nzunc nzunc deix yie buatc dongh mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh dongh yie buangh zuqc nyei sic. Yie buangh zuqc nyei sic jangx zuqc dongh yie longc ziangh hoc camv jiex, jiex daaih norm buoqc zaangc yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh maaih ziepc laanh deix dorngx beiv oc, yiem 10 norm jiu-baang mienh gapv zunv daaih juangc jienv daux gaux. Gorngv taux yie mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc oc, hnangv haaix nor dongh mbuo hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh, hnangv nor lorz Tin-Hungh. Liuz yie mbuo gorngv zingh ginx nor, yie gorngv nzunc nzunc dongh aqv, yie buangh zuqc nyei sic, dongh nyei maa bueix jienv ndie-sai biauv fai oc, bueix jienv ndie-sai biauv yietc hlaax nyeic ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc yie longc camv nyei zaah taux nyei maengc, daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong, daux gaux tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, siev jienv nyungc-nyungc, guangc jienv nyungc-nyungc, gengh lengc jeiv caux Tin-Hungh gorngv waac. Jiex daaih norm i zih caamx nor, lengc jeiv nyei daux gaux weic nyei sieqv oc, ninh mv longx daaih, yiem wuov ndiev go nyei mv longx daaih liuz nor, yie mbuo yiem go gorngv hnangv mingh mangc, ninh nyei doic mingh taux wuov mingh mangc ninh. Yie zuqc caux daaih jangx taux Yopv wuov buonv sou oc. Yie mbuo mv haih duqv mingh mangc taux wuov, yie zuqc jiez sin daaih caux ninh gorngv ndie-sai, lorz mienh mingh zorqv ndie, lorz mienh dorh ndie-sai biauv zoux ziex nyungc nyei. Nduqc nyungc yie mbuo haih zoux, zoux domh mienh naaic gengh daux gaux lengc jeiv nyei, guangc nzengc nyungc-nyungc daaih gengh lengc jeiv daux gaux weic ninh. Ging-Sou camv nyei maaih ziex nyungc gorngv, mv nyungc naaiv cuotv liuz daux gaux caux zei jienv, mv haih hingh. Ndie-sai aah, mingh lorz nzengc, yietc norm อาทิตย์ mingh lorz ziex nzunc ziex nzunc, mv bun ndie mv zuqc. Cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo nyei sin haih doix-dekc mbuo nyei baengc naaic mbuo mv haih. Maaih infection daaih orqc liuz nor aqc gorx bun. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei mv caamx ninh aengx gauh longx deix, gauh kuh yiem deix. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo oix juangc jienv hoqc taux da'yietv Bide mv buonv sou, liuz aengx juangc jienv hoqc taux da'nyeic Bide mv buonv sou, bun mbuo buatc cing nyei gorngv Yesu mienh zuqc siouc kouv naanc. Mbuo yaac buatc cing nyei Tin-Hungh nyei en. Naaiv hnangv nor nyei, buangh kouv naanc nyei mienh haih buatc cing Tin-Hungh nyei en. Sorng mbuo ei jienv Tin-Hungh en, mbuo bangc kaux Tin-Hungh en naaic, mbuo haih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo bun mienh buatc nqaengc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv zuqc siouc kouv naanc, zuqc seix, zuqc hoic, dongh dangh oc, naaiv naaic janx nyei waac, dongh dangh haih buatc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Baulo ninh gorngv, dongh yie mau nyei, yie henv nor. Dongh yie mau ziouc yie henv naaic, haih hnangv nor oc. Dongh dangh dongh ninh mau jiex nyei ziangh hoc, ninh kouv jiex nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zoux gong yiem ninh maengc bun ninh henv. Nyei maengc yie buatc taux camv nyei hnangv nor. Dongh mbuo maiv lorngx dorngx kaux aqv. Nyei maa bueix jienv ndie-sai biauv yietc hlaax nyieqc. Yie mv gorngv mbuox mbuo maaih deix oc, mv baac yie ganh nyei hnyouv hnamv nor daaih, mv nzunc nor daaih, cuotv liuz Tin-Hungh njoux naaic mv haih ziangh aqv oc. Buatc ninh gengh kouv gormx fungc aqv. Daaih nor janx paaix yietc hnyangx naaic paaix biei nzunc ninh liuz, bieqc ndie-sai biauv, bieqc cuotv, bieqc cuotv, yietc hlaax nyieqc bueix jienv ndie-sai biauv. Dorh jienv COVID nyei ziangh hoc kouv gormx fungc aqv. Yie mangc daaih nor, cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong nor, nyei hnyouv ganh hnamv oc daaih. Yie daaih mbenc jienv nyei hnyouv hnamv jienv gorngv daaih cuotv liuz Tin-Hungh njoux ninh nor daaih mv haih aqv. Janx zaah naaiv zaah wuov, zoux naaiv zoux wuov, zoux gorx daaih mv cing coqv nyei. Mv baac zoux gorx ninh mbuo zaah buatc daaih zorc liuz, zorc liuz wuov muonz hnangv njang hnoi buatc ninh longx henv nzengc. Yie gorngv nyei eix leiz oc, dongh norm qangx naaic, dongh yie mbuo mau jiex ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv henv faaux. Mv gunv mbuo siouc kouv buangh zuqc ziex nyungc baengc hoic fai ni, mienv hoic, mienh hoic fai ni, maaih ziex nyungc sic oc, dongh dangh naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo nyei. Yesu se mbuo yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx fai maaih lamh hnamv nyei mienh. Naaiv naaic janx nyei waac gorngv nor mengh gorqv Jesus naaic mbuo nyei only hope. Yesu naaic mbuo gengh nduqc nyungc, nduqc daanh mienh, nduqc daanh mienh maaih lamh hnamv dorngx bun mbuo hnangv. Ye^le^mi Sou 14 zaang, zaang da'betv yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 27 yiemc. Yesu naaic nduqc dauh bun mbuo maaih lamh hnamv hnangv. Cuotv liuz naaic mv maaih. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu, mv duqv Tin-Hungh ginv mbuo benx ninh naamh nyouz nyei mienh, mv duqv Tin-Hungh ginv mbuo naaic, mbuo za'gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv hnamv dorngx. Gengh zien hnangv dongh mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv nor wuov, ninh mbuo gengh kaux lungh yaac, mbuo mienh waac gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, weic zuqc ninh mbuo kaux zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo mv kaux zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, mv gunv mbuo buatc sic butv baengc naaic, mv gunv gorngv mbuo maaih daaih haih daic aqv. Mv baac mv taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx naaic, mbuo corc mv daic. Janx ninh mbuo zaah daaih, ninh mbuo theologian ninh mbuo gorngv, Yesu mienh naaic ninh mbuo mv haih daic, zuov taux Tin-Hungh dorh ninh mbuo nzuonx. Maaih ziex nzunc mbuo nyei hnyouv hnamv daaih daic mv haih benx aqv. Mv baac ninh corc ziangh nyei, zuov taux Tin-Hungh dorh ninh mbuo nzuonx nor, mv gunv buatc ninh mbuo henv henv deix deix oc, liemh zeih haih nzuonx seix nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo kaux zeix mbuo wuov dauh Ziouv. Mbuo mv zeiz gorngv kaux lungh kaux ndau, mv zeiz kaux daaih zeix daaih ga'naaiv. Se gorngv mbuo kaux lungh kaux ndau nyei mienh nor, gengh hlang gengh aiv nyei. Maiv maaih Yesu za'gengh maiv dorngx kaux nyei mienh. Hnangv E^fe^so Sou da'nyeic zaang 12 yiemc nor, maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Yiem naaiv Da'yietv Bide buonv sou oc, ih hnoi jiez gorn gorngv taux naaiv hnangv, bun mbuo buatc taux fiev nyei mienh, zipv nyei mienh, fiev nyei mouz deic. Mv baac zoux haaix nyungc zuqc fiev? Da'yietv Bide Sou mbuo buatc Bide dau taux ziex joux waac nyei. Dau taux oc, sienx Yesu mienh hnangv nor ziangh yiem waaic nyei lungh ndiev, waaic nyei hungh jaa naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux nor zoux. Dau taux oc, mbuo caux mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor yiem, hnangv nor ziangh. Dau taux se gorngv mbuo i hmuangv juangc jienv sienx, juangc jienv dorng jaa daaih, mbuo mv gaengh sienx Yesu. Mv baac liemh zeih mbuo zoux auv nyei mienh sienx liuz Yesu, mbuo nqox mv gaengh sienx nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh dau taux naaic. Yaac dau taux ziex nyungc nyei, dau taux hmuangv doic nyei sic, hmuangv doic nyei jauv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu laengz nyei waac. Naaiv nyungc oc, gengh maaih lamh hnamv weic mbuo sienx kaux Yesu. Mv nyungc maaih lamh hnamv nor, mbuo mienh nyei waac naaic mv zeiz gorngv, O, yie gengh maaih lamh hnamv gorx, guaih gorngv taux naaiv zorc. Mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu laengz nyei waac. Naaiv nyungc maaih lamh hnamv bun sienx Yesu mienh maaih hnyouv qaqv. Maaih hnyouv qaqv bun mbuo haih ziangh bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, haih sienx wuonv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem maiv dorngx kaux nyei lungh ndiev. Liuz maaih domh wuom-laangc buonc daaih, maaih sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh zanc-zanc maaih wuom-laangc, maaih nziaaux hnangv koiv nyei nziaaux buonc daaih. Mbuo nyei biauv yaac mv mbaang, mbuo nyei maengc yaac mv mbaang, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ceix wuonv mbuo nyei gorn-ndoqv. Yesu gorngv, Haaix dauh haiz liuz nyei waac yaac ei jienv zoux, se hnangv maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh. Maaih wuom, maaih loz, maaih nziaaux buonc daaih biauv mv mbaang. Ih zanc mbuo buatc maaih ndau dongz oc. Taiv-Guoqv mbuo buatc nyei oc. Taiv-Guoqv ndau dongz yiem Paa^maa Guoqv, Taiv-Guoqv maaih norm domh biauv mbaang, haaix dauh buatc nzengc naaic oc. Norm biauv naaic ceix nyungc mbaang, wuov deix ga'hlen mv mbaang, norm biauv ceix nyungc mbaang. Ninh mbuo zaah cuotv daaih gorngv norm biauv naaic Zong-Guoqv nyei Janx daaih gomv. Zong-Guoqv nyei Janx longc jaa-hieqv. Jaa-hieqv naaic zorngv meih yietv mborqv naaiv ninh yietv yuqc mi'aqv, dorh yietv buov jorm naaiv ninh yuqc mi'aqv, yietv dongz ninh ngau mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv oix maaiz jaaix nyei hieqv, ninh mbuo maaic jaa-hieqv. Mbuo haaix dauh buatc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Liemh norm biauv mbaang njiec daaih, mienh nyei ga'ndiev zoux biauv mienh daic ziex dauh. Mv baac wuov deix yiem ga'hlen oc, yiem hotel ninh wuov hlang, wuom mietv mingh mietv daaih oc, mv baac buatc ninh mbuo nongx nongx deix deix, liemh koiv gingx zungv ndutv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo gorn-ndoqv wuonv, weic zuqc ninh mbuo liepc njiec ga'ndiev ndau ndo, weic zuqc ninh mbuo longc wuov deix hieqv naaic zien hieqv nyungc. Liuz dongz deix mv benx nyungc, jaa-hieqv deix mbaang nzengc. Mv baac dongh ninh mbuo gomv nyei ziangh hoc naaic mv maaih dauh hiuv duqv. Se gorngv mv maaih ndau dongz nor, ninh mbuo mv hiuv duqv oc, weic zuqc hieqv naaic yiem gu'nyuoz. Ga'ndiev ndau naaic hieqv oc, mv baac deix hieqv naaic jaa-hieqv. Ging-Sou ninh gorngv maaih mienh yiem naaiv baamh gen ninh mbuo ceix ninh mbuo maengc naaic longc ndiangx, longc mbiauh nqaauv, longc ga'naaiv jaav nyei ga'naaiv. Zuov taux ninh mbuo zuqc buov nyei ziangh hoc nor, buov qui nzengc mv maaih aqv. Mv baac maaih mienh yiem naaiv baamh gen ninh mbuo longc nyaanh longc jiem ceix faix nyei, sienx fim dongh wuonv nyei, jaa sinx jaa wuonv. Nyungc-nyungc jiez gorn naaic, yiem mbuo nyei sienx fim oc, yiem mbuo nyei njoux en, dongh mbuo duqv sienx liuz Yesu, Tin-Hungh ginv mbuo daaih sienx kaux ninh, dongh mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh, duqv Yesu ginv nyei mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Fai fiuv nyei sic hnangv Janx gorngv cancel mbuo insurance, taux butv baengc haih daic nyei sic, mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc zoux ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh haih zoux nyei lorqc. Mbuo zuqc mingh ndie-sai biauv, mbuo zuqc gaatv ndiangx, mbuo zuqc zoux naaiv zoux wuov nyei, mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo ziouc haih buatc buangh nyei nyungc-nyungc sinx mbuo nyei sienx fim. Mv gunv nyei sieqv hnangv nor buangh zuqc daaih, yie gorngv ninh nyei sienx fim naaic gauh sinx jiex, weic zuqc meih lunx nyei sieqv, zoux sieqv nyei mienh liemh zeih maaih mv deix infection daaih nor, cuotv liuz meih zorc meih gu'nyuoz, meih nyei m'zing meih hmien om nzengc. Mingh doqc sou buangh zuqc doic Janx naaic taux ziex dauh, meih haaix nor yiem, haaix nor nyaiv duqv buangh ninh mbuo, mv baac weic zuqc ninh nyei sienx fim yiem Ziouv, ninh bangc kaux ninh, ninh zorc ninh gu'nyuoz. Yie mbuo mv oix gorngv bun ninh buangh mv deix sic, mv baac ninh buangh mv deix sic daaih bun ninh sienx fim gauh wuonv yiem Tin-Hungh, bun ninh gauh haih hlo benx domh mienh, bun ninh gauh zieqv duqv ninh maa nyei en-zingh. Hnoi-hnoi muonz-muonz heuc daaih caux ninh maa gorngv waac. Nyei fu'jueiv heuc daaih nor, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nongx aqv oc. Heuc daaih nor, ninh mbuo qiemx zuqc nyaanh fai ninh mbuo qiemx zuqc jauv nyei fai, fai qiemx ninh mbuo mv longx mi'aqv. Nor ninh mbuo yietv heuc daaih haiz nyei hnyouv haih ndortv mi'aqv nyei, yie haiz, zuqc haiz ninh mbuo yietv heuc nor, yie mangc nyei hnyouv mbokc mbokc nyei. Mv baac nzunc baav naaic ninh heuc daaih mv zeiz jienv hnangv nor, ninh mbuo gorngv, Ov, die, meih m'zing nongx aqv fai? Mv baac weic zuqc ninh mbuo zanc-zanc hnangv nor, hnangv maaih camx nor, nyei maa mbuo heuc yie nor, heuc nzunc yie nyei la'kuotv mbokc yietc nzunc. O, heuc mv nzunc nor, zuqc mingh ndie-sai biauv fai ni? Mv camx nor heuc nor daaih mv zeiz haaix nyungc, ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc fai hnangv. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei oc. Yie gorngv taux, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, nyungc-nyungc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim gauh cing gauh zien, hnangv zien jiem oix zuqc sinx. Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo nyei sienx fim? Mbuo mbenc jienv oix zorqv mbuo duqv longx nyei, mbuo mv gaengh buangh zuqc haaix nyungc sic nor, zaih daaih nziouv zanc mbuo zuqc buangh zuqc nyei, hnangv Bide gorngv nor. Ninh gorngv, gengh buangh zuqc hnangv douz sinx nor. Jaav nyei jiem douz sinx liuz nor, buov liuz nor, mv benx haaix nyungc maaih jaax-zinh. Mv baac zien jiem nor, jaa sinx, jaa buov, jaa maaih jaax-zinh. Mbuo zien sienx Yesu mienh nor, mbuo jaa buangh zuqc sic, jaa buangh zuqc seix, jaa buangh zuqc ging-borqc, jaa zuqc naaiv, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh. Mv zeiz sienx longx Tin-Hungh nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh nor, buangh zuqc naaiv deix sic hnangv ninh mbuo leih go Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor mbuo mangc diuh nyei oc, mbuo gengh sienx fai mv sienx naaic, yiem naaiv hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, mbuo hoqc taux naaiv, tov Tin-Hungh, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv baac mbuo buangh zuqc nyei jangx jienv, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx yiem Yesu, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Mbuo nyei kouv naanc, mbuo nyei kuonx naanc, mbuo zuqc seix jauv caamx baav naaiv. Naaiv Baulo ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv duqv taux mbuo duqv nyei njang-laangc yiem wuov tin-dorngh. Yie hnamv taux naaic nor, mv maaih haaix nyungc mbuo buangh zuqc yiem naaiv baamh gen nyei, mienh ging-borqc, mienh hoic nyei, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux dongh mbuo duqv nyei njang-laangc yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zoix hlo nyei en, peix fuc nyei en, mbuoqc horngh nyei en. Yie mbuo zuqc bangc kaux meih nyei en. Yie mbuo zuqc hitv njiec yiem meih nyei en. Weic meih nyei en yie mbuo duqv njoux. Yie mbuo buangh nyei kouv naanc, yie mbuo buangh zuqc nyei sic, yie mbuo zuqc bangc kaux Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo. Yie mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv, meih hnamv gorx yie mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun meih mv hnamv yie mbuo. Mv gunv zeqc naanc, kouv naanc, zuqc hoic, zuqc daix daic, zuqc ngorc hnaangx, zuqc mv maaih lui-houx zuqv, maaih ziex nyungc sic yie mbuo haih buangh zuqc nyei yiem naaiv lungh ndiev. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv mv hnamv yie mbuo. Meih gengh hnamv gorx yie mbuo, meih siev meih maengc weic yie mbuo. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh, bun yie mbuo jangx taux naaic, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv. Nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei sic, yie mbuo haih la'kuqv Ziouv nyei en, yie mbuo haih zoux dorngc Ziouv, weic zuqc yie mbuo mv jangx taux Ziouv. Nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo haih cai Ziouv, yie mbuo haih ndortv hnyouv yiem Ziouv, bun yie mbuo mv dungx hnangv nor daaux nzuonx, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv yiem Ziouv, bun yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, kaux wuonv Ziouv, sienx dingc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo maaih deix ih zanc buangh jienv, maaih deix njang hnoi buangh, maaih deix mienh kov buangh baac sic. Yie mbuo maengc zanc-zanc hnangv nor nyei, hnangv faaux mbong njiec mbong, faaux taux mbong mingh, yiem dangh mbong ningv hnangv zuqc njiec wuov horngz, zien cuotv nyei gaeng-zuangx naaic yiem wuov horngz. Mv baac yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo oix kungx oix yiem wuov mbong gu'nguaaic. Mv baac dongh yie mbuo yiem horngz nyei ziangh hoc, zuqc seix, zuqc sinx, zuqc hoic ziangh hoc, gengh mv zeiz hungh hec, gengh aqc nyei bun yie mbuo. Mv baac dongh norm ziangh hoc yie mbuo haih ziangh biouv gitv, haih hlo, haih henv yiem Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.